Ub, kuv tau. Saib, tsis muaj ib tug no saib mas mas tus luj txawm cas tus koj lug hlob no ob tug luaj yam li thaum nyob tom tus ntav miv ne. Ui, deev ne. Tuyệt vời luôn đấy. Rất là hay luôn. Rất là hay. Em ntaus ntev mas. Tuaj tim koj taab nyuj os, coj nyob tim koj. Ui, daim meem kuab. Saib kawg na. Tau ntxhais li. Tau ntxhais li. Yog tus tod voos yau tau them koj ye. Yog teeb kooj meem lawm, ntxawm no. Poob paag hab ko. Twb tsis ncaws. Daim meem kuab oo này á. Peb no pom hais tias tes tej kwv no tso mas, cas tsis pum kwv li. Tsis khuaj li mas, tab ntxawm koj khi ntxuv zeeg nyob qhov ntxuv. Zus li lauj, tsis sau tau tsav ha. Chào các bạn đã xem nhá. Yau yeej luj li hu heev mas, luj yeej yau tsis soom heev. Luj yeej yau tsis soom heev, yau yeej luj soom heev. Ib tug tsis ib tug lo li. Yog ib tso ntug tej tus tseem ntse mas tij ib theem. Nyuj txawj ntse mas txheej ntse ntsuv ua tsav yawm. Nyuj txawj ntse mas twb hla tuaj pag twb ntse os. Peb cov kws muag lawm mas twb hla tseem ntse. Sib zus, hab koj mas txawj tsaab tshia os. Has tsis nce tsis tau luaj nyuj a, thiab twb lauj a. Nce tig dlawg tig dlawg no mas. Ua, las ceev them dlawg. Muab tau peb xob mas yog ntshis lauj no mas ntxawm lav lauj tau tus peb xob. Mej tiam paaj tim koj los mas tuaj tim koj taab mas. Nyuj txiv tshu los kuj nrhiav txiv yeej tau. Mas tej tus ceev ceev taj tshu hlo ntov ntws yuav tsis faaj. Tus tau npawg yeej tuav tij laug Zej tus tshu los twb tsis muaj tus faaj kam tso ceb yeej thiab pais puav. Nyuj tsis tau hawm ne, ceev ntxeeg no ces cia li tshu hlo kuj. Txhob mus txob ntxas txob ntxas. Peb loj yam no tej tiv tau luj. Luj mas cas thiaj muaj zus dua nyuj. Yuav hawj dua yuav peb hab. Ntxov zeeb laug tiag ko mas tsis xaj pes tsawv tab txuj pum to kuj li. Tsuas sib zus lauj. Kuv hluab 10 feej. Peb xob no twg no lwm no txiv yim no txim. Xya feej no ob yawm xwb kuj lawm. Phân thắng bại mình 20-30 phút cũng được. Ntsis yog thwm tsau mas na yog deev phân thắng bại. Thwm tsau no kéo nhỏ. Tsau mas npaj 2-3 phút trở lên không thấy ra đòn mas tsis muaj lawm. Hab ko yog dlig tsau, dlig tsau ntsis kuj nkees. Yog tus kuj muaj ib vooj es npuaj tsau, tus kuj me ntaam. Xwb, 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 ib txhis lub ko mas sib zoo mas. Kuv yeej nteeb plaws no ua mos. Yog teeb kuv meem me yaa liab lawm rau tag. Khub no yog tau hab los. Ui giời, cái xương rồi. Sib zoo, coj pub noob nkaus hab li a. Noob nkaus laj tuaj plas ces tshuab kuj tag. Tag deev puab deev dum puab li ywg, yus cov deev tsw kawm ntxim ywg. Nws txug nws, nws txawj suaj. Deev dum mas ob feej ua twj ywg. Mas tej cov nyiaj twb kuj ua twj ywg npluav. Tej pab hawb tej kab mas cug ywg quav taag mas. Nas tseeb thiab npawg mas tau. Khwv tsis tau li, khwv tsis tau, hab ncaws ncaws tsis tau. Yog koj li mas ib hom tuaj ces nplaim mas ib hom tuaj nplaim. Nej tsuas ib txwm ib tug tus hnub tus tau so los ob tug tsis mas. Ntau ntau tsis paub sub no tseem chim los mas. Thaum twg tsis paub sub no peb khi hlua los ua suav lawm khi tau. Txhob tau, yog peb daim meem kuab. Yog peb tsi pub hawm li. 10 phút rồi. Koj tus nyuj leej twg tau zag ntau thooj zag na hab os. Na yog ntsib tau kẻ thù lauj. Ntsib tau kẻ thù không đội trời chung. Tej mam ntau tau nteb na hab os. Tej zag tso pes nws tshaav nws twb tsi ntau na. Kuj mas tus tau cov ntxhaav. Tau cov ntxhaav. Pob plig plig cuag. Yws nyog dej los me yawm tsum tau. Muab thoob tau yws nyog na. Thoob tau yws dej. Hab tej dej mus ntau. Tau nteb tiag. Teb los tsav yuav coj mus npua dua lawm na. Ncav tav tas lawm. Tsis ntshai cov xub vaag koj tsuaj li os. Tau chaw tib paj tw. Maub, maub no yog has nyav tuv mos. Maub dej. Nyuam paub tsis paub maub twb maub. Cov puab cov tis ve mos. Paub tsis paub maub twb maub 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 no. Ob tug no yog dau dej thauj Moob qaum teb mas yuav ntau nyog 40 feeb os. Loj tej loj nplaav koj ntxhaav huv lawm niam nyuj niam tsuav tsuav nyuj ua tiv tias koj. Nyuj ntshai pwm kuab ceg dlaab them nyuj muab tej tiv tiv koj lawm. Lub twb daim lawm, lub daim thib ib lawm. Koj lub daim lawm. Daim ob lub lawm. Txhob ntxaug nyob phaaj hab los. Thaum twg cuag tub nyooj hab li ua tag. Txhob poob pav hawv. Ua zog meem kig. Vim yog mej nyob dlej ntxov mej tsi tsi yeej na. Ub, oo, daim meem kuab, twb paaj hlau. Khuab kuj. Los sis muaj paaj hawv lug sab dlauv lawm. Nyuj tsau ua tib laj. Kab tau cheem na, mej daim kauj ntsuv koj. Ua koj tub cov tawm pem no. Txwv li. Ua koj mus zoo nrau heev tub tiag, hnab mus tus koj. Yuav tag lus xav, yawm ntxawg tus xav yawm Yawm Su. Koj tseem tsis nce hlo ne. Nrov vwg tej lub dlej them tuaj mas. Lim Zas tsa nyuam ntxhua cuav tsuas tsa tej pag ntau li muaj dej dhau. Hnub no yog hnub dlaab tsi, nrau nyuaj nrau zoo dag os. Hnub no nyuaj hnub pab. Ub, li tam no mas tau mus sib zug, sib zug tsheej. Mas taag os. Li do nthe hab. Tsis tau laam sub li, tsis tseem hlaub ntev thiab. Paab ntau li, tsa ntsis paab tawm li os. Koj kuj cuaj puas. Tuaj txhob tav, tuaj txhob tav. Heev tag tag. Hmoob cov nyuj no nyuj nrau Hmoob tsis paub tso nrau li. Hmoob cov nyuj no tseem nyuj nrau, mej yuav nyuj, mej yuav tsum yuav tej lub zog ntshai ntshai tuag tso nyuj nrau li. Nej mam lab nyuj nrau yob yawm. 20 phút rồi. Li do nthe tag. Tsis tau nrau hlo. Nyuj nrau no Hmoob tsis paub. Sub tej yog tau them. Sub tej gaj đối thủ lawm.